birarenze. Haleluya. Gusenga bifite umumaro, bibasha kugutambutsa mu banyegiputa. Haleluya. Abisiraheli, haleluya, basenze Imana, basenga Imana, imbere hari inyanja itukura, barangije, haleluya, Imana ibaza Mose yari kumwe n'Abisiraheli, iramazana ufite iki? Arangije aravuga ngo ufite inkoni, ngo yirambure gutya ayikubite hasi, ayikubita ku mazi acikamo kabiri. Haleluya. Bivuze ngo kubera uri kumwe n'Imana nta kigeragezo na kimwe itabasha kugutambutsa. Haleluya. Ukomere kuri uyu mugabo witwa Yesu, ukomere ku Mana, nubwo bikomeye iragutambutsa. Haleluya. Ngo batambutse hagendwa neza, abanyegiputa baravuga ni reka tubakurikire. Haleluya. Amazi yose ahita kushuma utugabo ngo haleluya. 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 Uyu munsi Imana ibashyiremo umwuzure abanzi bawe. Umuvu batembana, bateze umwuzure. Imana ibateze umwuzure n'amagare batega, nayo bagendaho, n'ibinyabiziga bagendamo, n'ibyo bagendaho byose hejuru y'amazi. Haleluya. Tambuka mu izina rya Yesu. Haleluya. haravuze ngo duhunge Abisiraheli. Barangije baravuga ngo reka duhunge Abisiraheli. Amen. Itonde gatoya buretse. Haleluya. Uzi ko umuntu wasenze agira isura yiwe? Uzi ko abadayimoni bayireba bakamenya ko asenga Imana? Uzi ko abadayimoni bamenya ko urimo Imana? Haleluya. Haleluya. Hari ahantu kera twajyaga tujya gusengera ariko simavuze, hari abagabo bitwa abarungi bajyaga bavuga bakavuga ni runaka kubera taje turabinjira. Haleluya. Ashira uriho umwuka w'Imana wa mugabo. Haleluya. Haleluya. Umwe yarahagiye simuvuze, aravuga ni kubera uriya mugabo ataje uyu munsi nanjye ndirwanaho. Aravuga ni njye ndikokombe ku uyu munsi. Aha. Yicare ku ruhimbi. Bamwasamisha acira inkondo. Ariko Mana we. Haleluya. Abarokora urabazi nawe. Iramugaragaje. Yego. Ataye inkonda. Haleluya we. Uri mu mwuka w'Imana, abadayimoni baragutinya. Amen. Amen. Baritegereza baravuga ni reka. Ubu bwoko bw'Abisiraheli, ubu bwoko busengera hariya, aba bana b'Imana mwaretse tukabahunga. Hunga udapfa. Hunga. Hunga. Niba urimo hano uri umwanzi, hunga udapfa. Hari ibidasangirwa. Hunga. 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 Haleluya. Amen. Nimba wazanye umuyenzi, hunga udapfa. Hunga. Hunga. Haleluya. Haleluya. Reka duhunga abana b'Imana. Yego. Hunga udapfa. Hunga ni byawe. Haleluya. Haleluya. Baravugana ariko se bari abana b'Imana twihaye gukurikira. Inyanja itukura bakaba bayambutse harimo umucanga. Ye baba we. Haleluya. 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 Barasenze wanje. Nimwima. Amen. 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 Ndagira ngo mwitangazo, niba ugikora ibyo bibi, niba urimo hano uraga, nimba hano urimo hano uri umugambanyi, hunga udapfa. Hunga. Cira birarura. Hunga. Cira birarura. Hunga ubwoko bw'Imana. Ntabwo byahura. Hunga. Hunga ubwoko bw'Imana mu izina rya Yesu. Igare ryawe rirareremba hejuru. Amazi aragutembanye. Uragiye. Uzaruhukira he? Uraruhukira? Hunga. Uranywa nyeri.
unywa inyagaruzi unywa imitubu byose byuzure mu nda ubu ugiye gupakiramo imitubu mu nda yawe hunga udapfa wahunza hakiri kare cyangwa ukihana hakiri kare iyo misunzwe iragutobora amara hunga udapfa Bibiliya kandi rakababwira niwumva ikintu umwuka w'Imana atinzeho amatwi yawe ari menshi wahunze udapfa Some mu izina rya Yesu aravuze ngo duhunge Abisirayeli bunga ubwoko bw'Imana mu izina rya ko Yesu Uwiteka abarengera ngo kuko Uwiteka agira gute andengera agira gusobanura ararabonena niba turwanya hunga kuko Uwiteka agira gute aturwanirira hunga rwose hunga wa mukoboyi we rwose hunga rwose hunga jamaa yangu hunga amena umugabo yitwa Yesu umusitari arabarengera mu izina rya Yesu amena umugabo yitwa Yesu n'umusitari bareba akavuganire kabari abantu bagiye muri rya cyamba hariya bicayemo barimo baranga ubwoko bw'Abisirayeli haleluya kivuganisha reka mbicira iperereza haduyi naza mitamba